Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Lambâ' dhân ghulâ ghi' kènè' bânnya' orèng along-polong nèka, Ka', sè èkakandhâ ampo akandhâ akhèrat, Ka'. Ghulâ ghi' ampo ngèdhing. Dhâddhi mon la apolong padâ lancèngnga, apolong padâ binè'na. Dâ' remma, Ka', iyâ ghu'-lagghu' sè matèya, iyâ, Lè', koca'na malaèkat Mungkar Nakir jhâ' ngèbâghâdhâ padâ bân ghunong rajâna. Ghulâ ghi' ampo mèrengngaghi kandhâ sanèka. Mangkèn nèka bâk jhârâng, Ka'. Bahkan ta' toman mèreng ghulâ. Orèng along-polong pas akandhâ naraka, akandhâ akhèrat. Sè èkandhâ palèng mon ta' bâko, mobil, roma. Bânnè, bânnè kanto, Bu, Bhângkalan, Bhângkalan, ghi. Bânnè kanto lo' ngoca' tako' èambâ' molèna ghulâ, Ka'. Anapa? Manossa nèka molaè sudah berbeda, molaè aobâ kabâdâ'ân dhunnya nèka mangkèn. Lambâ' nèka orèng, abuh, dhân ghulâ kèng mèreng kabhâr, Ka', rèng po-seppo lambâ' nèka polana onèng ngèdhing bhertha jhâ' bank nèka ca'èpon pèssèna riba, nèka lambâ' orèng kantonè entar ka Mekkasân kottha, entar ka Sampang kottha, mon ojhân ta' endâ' ngaop è bâbâna bank, tako' èteppanè cap-cappa aèng dhâri tep-teppanna bank, polana bank èkoca'aghi pèssèna riba, sakèng dhâri tè-ngatèna orèng lambâ'. Kèng tako' ècap-capè aèng dhâri tep-teppanna bank, polana bank èkoca' riba. Mon mangkèn è Bhângkalan pas ngoca', "Bâ, mon engko' pèssè haram la haram, sè pentèng kor la ta' rebbhâng è tana, èko'." Anapa? Mangkèn sè dhâddhi pokok pembahasan nèka bânnè akhèrat ampon, dhunnya. Sehingga rassana ghulâ bân sampèyan berrâ' sè matèya. Bhunten, mangkèn ghulâ padâ tako', Ka'. Cuman mon orèng nèka tako' terlalu sè matè, tandhâ orèng nèka ta' andi' sango, Ka'. Kodhuna molè nèka senneng, èngghi napa èngghi? Sampèyan mon entar ka Jhâbâ, Bu, kapan molèya senneng napa ta' senneng molè nèka? Senneng. Mon sampèyan ka Jhâbâ sè molèya tako' pastè bermasalah nèka. Imma terlalu èman ka Jhâbâna sampèyan, sè nomer duwâ', imma sampèyan kèng ta' andi' ongkos bân sango sè molèya ka roma. Èngghi, èngghi napa èngghi? Padahal dhunnya sè èlong-polong, dhunnya mangkèn sè èman-kaèman, sè marghâ dhunnya kaulâ bân sampèyan loppa ibâdâ, dhunnya ka'dinto ta' noro', èngghi napa èngghi? Mangkana ca'èpon Kè Syair, "Ana' bân binè akompol, bhâlâ sè jhâu èsosol, èsabâ' ka lèncak bungkol, ka kobhurân mayyit èpèkol. Dhunnya bânnya' tadâ' sè nyanthol, èdina ètorot bungkol. Marghâ dhunnya mayyit ètokol, ana' arebbhu' colo' apolpol." Èngghi napa èngghi? Bânnè ta' ollè lebur dhunnya, tapè sè sala nèka mon kaulâ bân sampèyan loppa ka akhèrat marghâna, padahal kaulâ bân sampèyan adhâbu alako nè' kèng ghâbây saratta ibâdâ, kèng tor kadhâng marghâ sè nyarè sarat ibâdâna capo' èkaloppaè. Bânnya' kaulâ bân sampèyan mangkèn ta' samporna abhâjâng, ta' samporna ngajhi Al-Qur'an, marghâna lako. Padahal kaulâ bân sampèyan nèka ngako jhâ' sè alako nèka ontok sarat ka akhèrat. Kèng marghâ nyarè sarat kaulâ bân sampèyan akhèratta capo' èlang. Bânnè ta' ollè alako, pasoghi, Bu'. Karna mon ta' soghi kaulâ bân sampèyan ta' kèra bisa hajji. Pasoghi, mon ta' soghi kaulâ bân sampèyan ta' kèra bisa nyombhâng ka masjid. Kèng sènga' marghâna nyarè dhunnya, sènga' bhâjâng sampè' ta' khoso', sènga' Qur'an ta' toman èbâca, sènga' ka pangajiân tèghâ ta' entar, sènga' ka ulama tèghâ ta' sambhung. Karna kaulâ bân sampèyan è dhunnya nèka sakejjhâ', palèng eppol coma omor 60 taon. Makè lebbi dâri omor 60 nèka, kaulâ mon la lebbi dâri 60 nèka makè odi'â sengka. Ta' èngghi, Ka'. Kaulâ andi' tatangghâ, Ka', andi' tatangghâ omor 140, Bu'. Nèka mon nemmo mayyit èpèkol, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah." Song-osong orèng matè, sè ngosong pangastètè. Song-osong orèng matè, èbuntu' labun sè potè. Nèka embana mon nemmo orèng matè pas èpèkol ngoca', "Ana, bilâ engko' èpèkol?" Terro matèya, rè, Bu'. Omor 140, ghulâ mèkkèr, "Apa ghulâ cang jhâ' bisa ta' tè-matè?" Emba rè mè' pas terro matèya, na', èkèr-pèkkèr bi' ghulâ mè' ta' terro matèya, Ka'. Omor 140, nèngghu TV, tèngal rabung. Ngakan ko' sapè ta' èdhi, Bu'. Bângkè jhâ' ko' sapèna èpamaso' panèka kalowar pagghun bungkol marè èkaèl. Kènè seppalapan ètto. Jhâ' ghighina tadâ'. Makè bâdâ lagu, "Pasang gigi palsu, kembali muda lagi." Iyâ, ngodâ polè, kèng ta' nèng pangèkè' tettel, jiyâ. Sala tettel ta' èkollè, gigina cekka' ka tettel. Èngghi napa èngghi? Nèggu TV tèngal rabung. Ngakana ya'-liya' ta' èdhi. Ngalèlèng ka tatangghâ èdina'aghi maèn kaplè' bi' na'-kana'. Jhâ' la towa kadhibi' akantha apa? Entara ka babinè' setrumma tadâ'. Iyâ kan mon towa adâ' setrumma ra, Bu'. Ta' mon ghi' ngodâ jhâ' mon la towa adâ'. Ta' osa ècompo' makè kanto mon la towa, Ka', ghu kèra apolong tèdung balakè' bân babinè'. Jhâ' balakè' dhung è langghâr babinè' pelkot è dâpor, jhâ'. Mè' apettal kakè, Bang. Aduh, mon la towa adâ' bâdhina, Cong. Mè' ta' apolong, Bu'. Makè apolong adâ' remma ana'. Bilâ apolong, bapa' la apolong, ghu ta' la amadâ' remma dhibi'. Babinè' pas ngoca', "Ta' bisa, Cong. Manossa jhâ' mon la towa kerso'." Kerso' dâ' remma, Pa'? Iyâ, kerker jhâ' ta' maso'. Ngakopa' kakè, Bu'. Kèr-pèkkèr ca'na ghulâ mè' ta' terro matè, yâ. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan nèka, omor standar nèka la sakanjeng Nabbhi nèka 63, Ka'. Lèbât dâri 63 nèka ghulâ bân sampèyan adhâ'âr la ta' nyaman, asarèn la ta' patè saè, èngghi napa èngghi? Pramèla ka'dinto torè anyo'on lanjhâng omor sè barokah, kèng samoghâ omor kaulâ bân ajunan ta' èlang kalabân èkala-kalè dhunnya. Sementara kaulâ bân sampèyan bhâkal ngadhebbhi parkara sè palèng poko' bân sè bhâkal èkasango sampè' sèdhâ, èngghi ka'dinto amal. Mangkana Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Sè tello' ghi' bhuru noro' dâ' ka kobhurân. Kalowarga noro', dhunnya noro', amal noro'. Wa idza dufinal mayyitu yarji' isnani minha." Kèng mon mayyit la èsabâ' ka dâlem kobhur Allah dâjâ, sè duwâ' abâli polè. Kalowarga, molè ta' molè? Makè laghi odi' sampèyan, ebbuh, sakèng dâri lebura. Oh my dear. I love you, you love me, you and me, love-laban. Kan èngghi, makè la mantan anyar kan tor kadhâng papi mami mon mangkèn. Papi, papi, iya mami, èko. Mami, biar tidak ketahuan orang, mami saya panggil Mima ya. Iya, papi saya panggil Pipa. Kancana sellang dia. Aa, aa, iya, ee. Kèng mon matè makè la ngoca', "Kau adalah cintaku sehidup semati," empappa'an ta' kaè, dimma. Sehidup semati, sè lakè' matè, sè binè' pas alonca' ghâlem kobhur lagi, Bu. Alonca' ghâlem kobhur, palèng ngeppol karo acerrèng è dâlem romana, Co. Makè, kana' bâri' mènta pentol, Pak. Teman-teman, ghi' cèthak ka katèyang, jhubi' bapa'na ambu rapa, nè', lakèna kakè jhâ' matè kèng takdirra Allah. Dinah, maso', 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 jhâ' nangès è lowar, ta' nyaman kakè lakè'an sè atahlil. Ghu ta' nyambit, iyâ pola jhâ' sè atahlil padâ sandhâ' kangko, wae. Kèng biyasana, Ka', biyasana. Mon rèng binè' sè lakè' matè pas acerrèng lowar biyasa, sè lakè' polè ta' abit biyasana. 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 Rèng binè' sè ampo ta' lem alakè kèya, sè ta' nangès ro, Ka'. Karo kèng cengngeng-cengngengan aja biyasana ngapanè pènta orèng ampo, Ka'. Enjâ', ta' dhâddhi engko' kèng enjâ'. Ampo ta' ghellem. Kèng mon sè aghulu, kabruma, apa, buh. Kita ollè 4 bulân 10 arè temmo SMS-an polè, Ka'. Bânnè sampèyan, bânnè sampèyan, Bu. Orèng. Iyâ, mon sampèyan orèng. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana sènga', Ka', sènga'. Jhâ' jhâ-ngajhâ sampèyan. Pasoghi, Ka'. Kèng marghâ sampèyan ibâdâ, jhâ' sampè' sampèyan loppa, sampèyan sèdhâ. Pahala kè polè. Adhu, lakè sè nomer duwâ', sè ollè dhunnyana sampèyan, Ka'. Sampèyan ka Malaysia, mellè sepeda motor. Marè dâri Malaysia ngallè ka Singapura, bisa mellè mobil. Dâri Singapura ngallè ka Mekkah, alako bisa abângon roma. Akhèrra kè'-sakè'en molè ka kanto, dâpa' kanto matè. Ollè 4 bulân 10 arè alakè, enjâ' èpokobân ontong lakè sè nomer duwâ', jâ, Ka'. Langsung andi' roma, andi' mobil, andi' sepeda. Akabin lè 3 arè sè binè' pas ngoca' ka sè lakè sè nomer duwâ', "Mayu, Ka', ma' lè tao ka tang lakè sè soghi nyalasè ka kobhurânna èko. Mè' la mo'-makomo' maca Yasin tas kobhurânna." Yuwasuin. Enjâ' sè è lem kobhur makè èkèrèmè Yasin haram dibâbâ apèsowan. Pappa'an ta' kaè èko. Tang sepeda motor sè anyar mè' kakè sè nompa', tang mobil sè ghântheng ma' kakè sè nompa', tang binè sè raddhin ma' kakè sè Sè ngabil, Bu. Sè nompa' dâ' remma. Enjâ' teppa' karè ngapa dinna' rè ka masjid, dâ? Keluarga nèka pastè molè. "Wa idza dufinal mayyitu," ketika mayit èsabâ', keluarga molè. Terus, dhunnya jhughân rajângnga molè, landhu'ung molè, katèlla, la sèttong sè noro' kaulâ bân panjhennengngan. Ponapa? Amal. Pasèra orèng sè maso' ka dâlem kobhur, dâlem kabâdâ'ân abhâkta amal, manabi amalla saè, maka bhâkal ollè nè'mat. Tapè pasèra orèng maso' ka dâlem kobhur, kèng amalla ta' saè, maka bhâkal èsèksa sareng Allah Subhanahu. Lah, neng ka'dinto perran kaulâ bân ajunan èpadhâddhi ommat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahwa keistimewaanna ommatta Ghustè Kanjeng Nabi sèdhâ la ngèbâ dhusa. Sèdhâ bi' Allah èsèksa è dâlem kobhur karna bânnya' sala. Kèng mon bi' sè odi' èdu'aaghi kadhi mangkèn ka'dinto, èsapora dhusana, Ka'. Amin, kote. Allah, èwa' du'aaghi cengngeng. Teppa' karè ngapa dinna' rè pas cè' dâjâna. Sampèyan mon mèrengngaghi pangajiân, makè la ta' nyambit, ta' aghuli lèka, Ka'. Cè' pas meggong dâjâ la ètemmo jâ' odi'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paraddhin dhâddhi rèng binè', anda itu keindahan. Wawan rè dâ' remma sè jembhârâ. Dhâddhi mon bâdâ orèng lakè' ta' patè pernah è bengko, berarti bâ'na harus koreksi diri. Bâdâ apa, ya? Ma' tang lakè' ta' patè pernah è bengko. Koreksi, mungkin ada kurang. Dhâddhi bâ'na mon neng bâdâ wawan, apa sè èkasennengngè wawan, karakternya ini pahami. Kan rèng lakè' karakter ta' padâ. Arè ta' adâ' sè padâ karakter. Bâdâ rèng lakè' sè senneng nyèyom lè'èrra sè binè'. Bâdâ sè dâ', senneng ka lè'èr. Pon arè cèyom lè'èrra sè binè'. Tèghâr ngep-nongngep ka gu-bângku, berarti. Berarti andi' lakè pemburu leher, berarti nga' jârèya. Bâdâ rèng lakè' sè ta' endâ' ka lè'èr, bâdâ. Ta' mak-jelek mak ka lè'èr, nyorsor ka kalèncapna malolo bhânar. Senneng ka kalèncapan. Iyâ, kalèncapna semprot ka parfum. Iyâ, bâ'na mon ghi' ta' patè tao ka karakter, rè kan ghi' anyar. Parfumin kabbhi, na', ghi'. Lè'èr, kalèncapan, monteng, semprot ka parfum. Sabâb rèng lakè' kadhung ngamok ta' jelas sè dimma sè dâi bân sè monteng. Arè, wawan rè potongna bâk sar-nyasar ta' tao karowan arèya. Para hadir, para rabu. La semprot kabbhina la, tabu' semprot, dâdâ semprot, mè' kennèng cèyom. Bâbân tabu' semprot parata kabbhi. Malè ta' sial, bâ. Mon èsemprot ka kabbhi, terantisipasi, jhi. Makè bâ'na capè', paya, tangèddhâ. Ècèyom lè'èr bân wawan, tapè mon la èsemprot ka parfum, aromanya bagus, na'. Terkadang bau buah-buahan, aromanya apel. Èpentang kalèncapna ècèyom, èk strawberry. Kobâsa mon andi' binè nga' rè. Nongngep ka monteng bu nangka. Alèkser ka tabu' bu durin. Nongngep bâbân tabu' bu ko' kerrèng, padâ pa' ghi. Èkaloppaè ta' èparfumi, ya Allah. Mangkana nè' binè' rè pamapan. Ghulâ ma' nyaèna, Pak, sampè' mangkèn nèka. Jadi dana-dana glowing itu ada. Tao glowing, bân? Maso' ka spa, massage. Engko' bân 3 bulân, ma' nyaèna rè ghibâ bân engko' ka dokter spesialis wajah. Ada 1.800.000 itu. Bân bulân èlulur, èrendam neng air hangat, pas èlulur. Mon rèng binè' èlulur, masya Allah, ro'om. Sè la èlabungin, dhu, lonyo-lonyo, dâ' nè-rennèna sakalè. Bhidhâ bân sè ta' èopènè, sè la èlabungin, ya Allah, rombu-rombu ta' tao karowan. La bâ'na dè', kasih la. Alako bân paggiyat pas kasih dana-dana kecantikan. Coma kita harus paham. Iyâ, mon ghi' panghasilna wawan nèng 1 juta, 1,5 juta, jhâ' ngala' sè nga' jârèya, 1.800.000, pas mènta 3 juta bân sabulân. Ta' bisa nga' rèna. Masompek ka wawan. Acerrèng wawan. Ya Allah, Lè'. Nasè' ghuring abuwâ nangka, Lè'. Apa, Ka'? Iyâ, mon bâ'na glowing, sèngko' bângka palè' dâ' sakalè, Lè'. Jâ' sè koca' ghellâ', Can. Dâ' remma, Can. Kalabân kresek, atek-otek, pas ta' bisa otek, dâ' iyâ ghellâ', ro. Dhâddhi, dâ' iyâ, can sè binè', ta' arapa, Ka', bâ'na ta' bherri' abhâlânjhâ glowing ka engko' ta' arapa. Sè penting, Ka', bâ'na harus memahami. Mon engko' èopènè bân bâ'na pas èdândâni, èlolor bân arè bân bâ'na, pèpè engko' pas alos. Bâ'na kèya, Ka'. Wan, wawan, sè nyèyom engko'. Mon tang bhâdhân pas ghâghâ, bâ'na kèya sè aghellâ' engko'. Tapè misalla bâ'na jhâ' ta' andi' dana kaangghuy kacantik nangko', ta' arapa, Ka'. Tapè panteng wawan, Pak. Yang penting cintamu jangan bergeser pada orang lain. Kèng mon bâ'na pas ghi' ngar-jhâlângaran ka rèng laèn, Ka', engko' jhâ' ta' èbâlânjhâi. Apa can sè binè' Ita? Satampang karèna bâri', Ka'. Maksod bâ'na apa? Iyâ, karèna apang bân ta' kèra berri' bâ' engko' dhâggi', Ka'. Mon rèng lakè' kadhung nyalpang ta' èberri', yap-siyap stroke, gila. Arapa? Ora' kadhung atompo' ka bâbâ. Ajâriyâ mon ta' nyosol polè, sondhep du kalajâ, jiyâ. Mèrèng jiyâ pas ajhâlân dhâggi'. Mèlana pamapan. Iyâ, dinang-tanang jiyâ pabagus ngajhi. Pabiru dâ' iyâ. Pamapan. Kèng dhâggi' mon aghellâ' kabâlâ, Bing. Mè' takerjhât wawan. Arè kan kita ètemmo. Orèng mon ghi' nyanyaran, mon ghun engko', wan, iyâ. Lem-malem ta' ngèdhâ tèdung, wan. Ghi' dhing-bhândhingan, mon lem-malem ghi' nyara-nyaran. Apa sè, Lè', bhidhâna engko' bân bâ'na? Yâ, mon ghi' nyara-nyaran. Apa, Ka'? Yâ, mowa padâ, dâi padâ. Èlong padâ, lè'èr padâ. Nyaot Ita, "Bo, jhâ' tèngghu jârèya malolo, Ka', terros ka bâbâ coba bukka'. Mè' bâdâ ta' padâ." Kan la halal, Lè'. Halal dhâggi', Wan. Bukka' ghun tèngghu, "Ya Allah, arèya, Lè', sè ta' padâ dhin bâ'na, Lè'." Arè ma' pahènga' arèya sè tèrè, Lè'. Tang dhi' biyasa, yâ, dhin bâ'na ma' bâdâ lebbi neng arèya. Oh, berarti bâ'na dhi' kalebbiyan, tong, Lè'. Tèngghu ka bâbâ polè. Tabu' padâ, yâ. Bujel padâ. Terros ka bâbâ, "Ya Allah, arè ma' padâ rombuna apa rè, Lè', dhi'?" Tèngghu, "Oh, rèya dhin bâ'na, Ka', bâdâ lebbina, Ka'." "Iyâ, yâ. Berarti engko' andi' kalebbiyan ghi' padâ la, Ka'. Mon engko' lebbina è attas, Ka', bâ'na lebbina è bâbâ." Kèr-mèkkèr, "Apa yâ maksod Pangèran rèya?" "Iyâ, mon jhâ' sakèng padâ lebbi è attas, Ka', berarti ta' sèpa' rè rantepna." Tapè kan engko' lebbi è attas tang dhi' pas rata ka bâbâ, dhin bâ'na rata è attas pas ngajhul ka bâbâ, arè bagaikan sekrup dan bautnya rè berarti rè, Ka', dhâggi', Ka'. Ghun tèngghu, bah, alhamdulillah, dâ' iyâ. Mala subuh jâgâ bâ'na. Shalatu wassalamu alaik. Inna rè bâdâ sih. Ya Imamal Mujahidin. Jâgâ bâ'na. Dhek-dhek pèpèn sè binè' Ita mon tèdung, "Dhi', bangun yuk, bangun. Sholat. Dhunnya akhèrat ko' bân bâ'na, Lè'. Wallah, yâ. È dhunnya rèya bâ'na tang binè, paghi' neng akhèrat bâ'na yang paling cantik di antara deretan bidadari di surga Allah." Akalèya' Ita. "Maaf, Ka'. Capè' ko'." "Bo, ma' capè'?" "Du kalè, kan, merrè bâ'na malem kan ko'." Can Wawan, "Iyâ, Lè', padâ, Lè'. Ko' enga' sè èlang ghi' mon tengngèng jâ-kajâ, Lè'." Dâmona Wan, malè ta' sakè'an monteng. Arè dâri engko' ka bâ'na. Bâ'na nyarè tellorra bânnya'. Enjâ', laèn mon ka bâ'na, Lè'. Tellor, korana bâ'na bâdânna bâk rajâ, tellorra bânnya'. Tello'an, yâ. Normal pabetto', palèng bânnya' 11. Èdingngaghi rèya. Jârèya campor kopi dhâggi', bubuk. Nah, dhâggi' ta' osa ghulâ jiyâ, berri' maddhu sasendok. Carana ghulek dâri kanan, èdingngaghi. Dâri kanan, bihaqqi Muhammad, bijahi Muhammad, ghulekna ka kanan. Tong, duwâ', tello', harus 11 kalè ghulekna. Mon ta' sampè' 11 otabâ korang, ta' dhâddhi sè omorra. Apa lagi? Kan sèpa' ghi' ngèdingngaghi engko', berarti rè terro tao jhâ' mon engko' kèya rè. Mara èolangna polè, mè' sala. Tellorra bânnya', èkabâlâ engko'. Bân ngala' tello'an bhâi kadâ'. Tello' ra'-mèra'na tho. Sabâ' ka cangkèr, berri' bubuk. Berri' maddhu, ghulek ka kanan. Makè la bâdâ orèng mon ghi' mètong, dinah jhâ' nderjâb. "Assalamualaikum," terros, empa', lèma', apa 11, oh? Ennem. "Waalaikumsalam," molaè 11. Ènom, jhâ'. Selasa malem Rebbhu. Kemudian Kemis malem Jumat. Dhâddhi du kalè bâ'na jhâ' mojâriyâ. Apolong bân Ita jhâ' bân. Buktikan bedanya. Pria punya selera. Arè dâ' iyâ kèya rèya, mon sè binè' laèn, bâ'na ngala' tellorra ajâm katè, Bhing. Ajâm katè, Bhing. Ta' padâ, jhâ', mon sè binè'. Ajâm katè, aro ajâm sè nè'-kènè' ro, tello'an kèya. Berri' bubuk kèya, ghulek kèya. Ajâm katè rèya, Wan, ghâghâ'ân bân bânnya'. Kalau dalam kitab Jami' Hayawanil Kubra, ajâm katè makè rè nè'-kènè', laèn, Pak. Coba sampèyan abâs kebiasaan ajâm katè. Sè laèn ghi' ta' merrè, ajâm katè ghu-lagghu pèttong kalè pon kar-ngakar, ghu. Dhâddhi san-mèsan ngarkar Ita rè ka bâ'na. Mon bâ'na kala dhâggi' jhâmo, ajâm, apa, bânnya' bân tellor ajâm katè kangko' polè, bân. Bâdâ, pas. Terakhir jiyâ, bân. Tellorra bâjâ dhâggi' bân nyarè bâjâ bân ko'. Moga-moga jhâ' manfaat. Lah, lah. Cokop, Wan. Marè jârèya bhender andi' ana', yâ. Mon terro andi' ana' sè soleh soleha, bâdâ du'ana. Noro' bunte' engko'. Dhâggi' sè la apolong, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibis syaiton wa jannibnas syaiton ma razaqtana. Bisa enjâ' kira-kira? Iyâ, bân ta' bisa. Mon bâ'na loppa ka jârèya, mon èkaloppaè jârèya, cokop maca bismillahirrahmanirrahim. Bisa. Bisa, bismillah. Mon ghi' ta' bisa polè bismillahirrahmanirrahim, cokop maca bis dâ' iyâ bhâi la. Bis dâ' on-laon, rus-durus pas binè'. Insyaallah mon bâ'na maca du'a bis, jâ' ana'na bâ'na sè la rajâ, pas teppa' ka sè lakè'. Jâ' sè la rajâ insyaallah bisa dhâddhi sopir bis jurusan Madhurâ Jhâbâ jâ, Pak. Mon du'ana bis. Palèng sakonè' bismillahirrahmanirrahim. Moga-moga la èparèngana barokah. Para hadir, itu barangkali 1 jam ghulâ pidato kali ya. Zur ghibban tazdad hubban, bertemulah jarang-jarang maka akan timbul cinta dan kasih sayang. Mon korang ma'lè ngojhâng polè. Pon, sè nomer duwâ', wasyuhhu bil fadli, jhâ' rè'-cerrè' ka arta. Artèna para rabu dhân ghulâ bân para ajunan mon terro dhâddhi orèng molja, katoronna dhân ghulâ bân para ajunan mon terro dhâddhi orèng molja, jhâ' rè'-cerrè' palebur asadâka, palebur ainfak. Panjhennengngan mon lebur asadâka, bânnè ghun katoronna dhâddhi orèng molja, tapè panjhennengngan bhâkal dhâddhi orèng bhunga, dhâddhi orèng sè salamet è dhunnya maopon neng akhèrat. Bân jaminan para rabu, panjhennengngan mon lebur asadâka, panjhennengngan lebur aparèng, panjhennengngan ghu'-lagghu' bhâkal maso'a sowarghâ dâ'-ngadâ', èparèngaghi sareng Allah sowarghâ, lèbât bâng-labâng ka'dimma bhâi, ngèrèng èyatorè, ghu'-lagghu' maso' sowarghâ. Amin. Termaso' kabbhi. Kor palebur asadâka. Ghulâ mator ka panjhennengngan. Halo? Orèng asadâka ka'dinto para rabu, ma' laèn monyèna. Tes, jhâ' colo-colan, ya. Ghi' ngodâ. On, Allahumma shalli ala Muhammad. Sadâka nèka ghâmpang mon èpèkkèr, tapè malarat mon èkalako. Sadâka nèka ghâmpang mon èpèkkèr, kèng malarat mon èkalako. Mon ghun èpèkkèr, abâ' terro asadâka malolo, kèng malarat sè èkalako. Mon kè'-lakè' nèka ghi' bhindhu pèlak, lambâ' mon kè'-lakè'. Wah, sè cerrè' no. Wah, budin spanduk jârèya. Torè mon ta' parcajâ, mè' sangghu corpot ghulâ. Bu, torè jâwâb pakompak, pasèpa'. Embiyan mon asadâka, asadâka 1000 ikhlas, napa 100.000 kèng ta' ikhlas, yu'? Mara, mara. Pola kèng ta' ngèdhing kabhâr rèng kanto. Mangkèn nèka akemmè neng pom bensin pon 2.000, pas rèng kanto paghi' asadâka 1000, ta' rèng kècè' saran ghâllu. 1000 nèka nemmo ta' èkapèrak, èlang ta' èkasossa. Sala ghâmbhâr ko'-nako'en bhendher pahlawan kèng negghu' peddhâng. Coba aberri' sè ngèr-sengngèran neng è mèra lai-pellai, ro. Ghâmbhâr Soekarno, dâ', ro. Dâremma, Bu, siap? Oh, malarat. Antara iman bân eman apolong. Èsabâ'â, enjâ', èsabâ'â, enjâ', èsabâ'â, enjâ'. Mon parlo, mon bâdâ sè 500, 500 sabâ' kadhâ'. Hu, jhâ' mon bâdâ rèng ta-mènta ka compo'on, makè la bâdâ orèng èkabâlâ tadâ' orèngnga. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Napa, Bu?" "Terro nyo'ona sadâka." Hu, saporana sobung orèngnga, pas ngoca' sè mènta ro, "Arèya orèng apa jin?" Sènga' palambâ'-palambâ' panjhennengngan ma'lè maso' sowarghâ. Katoronna panjhennengngan ma'lè dhâddhi orèng molja. Kor palambâ' palebur asadâka. Mon kè'-lakè' ka'dinto para rabu lambâ' pèlak kabbhi laèn, laèn-laèn potongan. Polè sè hadir nèka, bu, lambâ' kabbhi nèka. Dimma mon entar ka pasar kè'-lakè' toman bâr-tabârân, bâdâ? Bâdâ rèng lakè' mon entar ka pasar bâdâ bâr-tabârân, bâdâ? Tadâ'. Ghân bârâmpa arghâna durin? 80.000. Nèka ghulâ andi' pèssè 100.000, 20.000-na soso'en kala' embiyan. Bhender ghi, Pa' ghi? Èghâbây sadâka, bhender ghi? Anèka mon kè'-lakè' hebat, mon kè'-lakè' lambâ', ta' ghi? Èngghi, polè sè ajhuwâl jhât lakar maso' ka atè. Mon nè'-binè' jhâ' soro entar ka pasar, jhâ' soro mangkat ka pasar. Ta' èghighiri sè ajhuwâl, ontong. Ghân bârâmpa arghâna durin? 80.000. Bu, jhâ' bâri' malem ghân 60.000 ma' ghân satèya. Oh. Mon ta' èbâghi pas ngos mabâlângos, 10 ta' nambâ polè. 10. Èbâghi èkala'a, ta' èbâghi torot nyarè laèn. Anè mon rèng binè' cerrè'. Mangkana panjhennengngan, Bapa', Ibu, mon terro dhâddhi orèng molja, katoronna mon terro dhâddhi orèng molja, ghu'-lagghu' bânnè ghun molja neng è dhunnya, tapè molja neng akhèrat, palebur asadâka. Ter dhâddhi orèng sè lebur sadâka kabbhi. Ter dhâddhi orèng sè ahli sadâka kabbhi. Amin. Na' potona ter dhâddhi orèng molja kabbhi. Amin. Siap lebur asadâka, siap? Binè'an siap, mayu' mon lakar siap, rèng cè' ranyèngnga, juwâl emmas lagghu' ka Jakarta, dâ' remma? Dâ' remma siap? Ta' atè ajâwâb, jâ. Emmas nèka jhât lakar bun-lèbunna rèng binè'. Makè 3 gram èpèlèt, èbersè'è bân arè. Panjhennengngan empadâ emmas, berrâ'ân 70 kilo, ta' perna èparatènè. Sarong bhendher donggala kèng kèr-kèr kabbhi. Mon rèng binè' nèka, bu, mon ka emmas, jhât. Sajân entar ka pangajiân, èangghuy kabbhi. Wah, mon bâdâ hadra nènga' ghellâ', no. Mon ta' èpèngkès bâdâ, no. Ya Nabi, mon ta' èpèngkès, no. Tako' tatangghâna tadâ' sè tao, no. Ya Hanana, ya Hanana. Mon ta' èpècèng-kèrèncèng. Ambuy, yu, ambuy. Kasadhekka sambi emmas jârèya. Kasadhekka, ma'lè dhâddhi orèng molja. Ta' ènggi? Ènggi. Ter dhâddhi orèng molja kabbhi. Pon. Sè nomer duwâ', lebur asadhekka. Kèng insyaallah panjhennengngan sè hadir sèyang arè mangkèn panjhennengngan ghu'-lagghu' bhâkal maso' sowarghâ kabbhi. Amin, amin. Ter maso' sowarghâ. Na' poto ter dhâddhi orèng molja maso' sowarghâ kèya. Amin, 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 amin. Aponapa? Dan ghulâ bângal mator saka'dinto, insyaallah panjhennengngan sowarghâ kabbhi, sowarghâ, sowarghâ, sowarghâ. Aponapa? Dhimèn bâdâ sala sèttong sahabaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto tor-mator ka Ghustè Kanjeng Nabi. Kèng ghulâ matora ka panjhennengngan. Panjhennengngan mon tor-mator, enga' kadhi samangkèn, panjhennengngan mon tor-mator ka kèyaè, sènga' bhâsana pasèpa', bhâsana pateppa', jhâ' sampè' pot-talopot, ta' ènggi? Sènga' bhâsana pasèpa'. Ghulâ ri'-bâri'ân kadhâtengngan tamoy. Na'-kana' dhât-ngodâdhân, alhamdulillah, la ta' tao ka bhâsa. Bhâsa Madhurâna but-salbut. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Bâdâ kasokanna?" "Èngghi, èngghi, ngèrèng, ngèrèng, lèngghi, lèngghi, lèngghi." Alhamdulillah, pas ngoca', "Abdhina terro ngatorna ajunan ghu ta' èbâlik." "Ajunan terro ngatorna abdhina." Arè padâ bân carètana Abah sè onjhâng orèng. Abdhina, ajunan terro ngatorna abdhina. Bi' dân ghulâ èjâwâb kèya, jhâ' rèng ta' patè bârâs kèya, no. Bilâèpon ajunan sè ngatorna abdhina. Alhamdulillah, dâpa' sèttong carèta, dâpa' ka pangajhiânna, lem-malem pas ètelpon. "Dâpa' ka'dimma abdhina kèyaè? Ma' bâdâ abâ'na dhibi' atanya ka orèng laèn." Bi' dân ghulâ èjâwâb, "Ajunan dâpa' ka Sampang." "Oh, èngghi, èngghi, abdhina dâpa' ka Sampang, pon. Ngèrèng, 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 tè-ngatè." Arèya. Sènga' bhâsa pasèpa', bhâsa pateppa'. Ghulâ lambâ' ghi' umroh 2020, pernah andi' kanca umroh, ustad. Aghâjâ' akajuwân polana ngobângè tellor. Abdhina ghi' bhuru ngobângè tellor, ra. Jhâ' ghun ngobângè tellor nèka sampèyan ta' karè akajuwân. Bo, tellor laèn nèka tellor perjuangan. Ma' bisa tellor perjuangan, Tad? Bhâsa Arab neng kanto nèka ra ta' samè sareng bhâsa Arab è roma. Bhâsa Arab neng kanto nèka ra menggunakan bhâsa Arab ammiyah, tidak menggunakan bhâsa Arab fusha, tidak menggunakan bhâsa Arab sè kadhi èajhâri neng è pondhuk. Terro akajuwân. Terro sampèyan ètanya'aghi dâ' kamma, Tad? Abdhina kan ngobângna tellor. Ètanya'aghi abdhina, "Ish tibgha?" Nga'-lènga'an jhâ' rèng abdhina ta' onèng. "Ish tibgha?" "Ha?" "Ish tibgha?" "Ha?" Sampè' tello kalè. "Ish tibgha?" "Ha?" Abdhina pas mèkkèr, "Orèng palèng atanya engko' bhuto apa, rèng?" Bi' dân ghulâ èjâwâb, karna dân ghulâ ta' onèng bhâsa Arab tellor sè bâdâ neng Mekkah, neng Madinah, pas èjâwâb bân dân ghulâ, "Alladzi yakhruju min duburi kokkotak, kokkotak, kokkotak." Ghulâ mon enga' ghânèka samalem ngelkel. Mon enga' ka alladzi yakhruju min duburi. Ma'lè nemmo bhâi mèyan tèmbhâng ta' ollè. Sè pentèng padâ ngartè. Dhâddhi, bahasa yang paling utama itu bukan bahasa yang lain, bahasa isyarat. Embiyan kan mon abhânta mennèng buwi, "Ha, ha, ha," dhâ' nèka karo ngartè kan, nèka. Dhâddhi, bahasa isyarat. Sènga' embiyan mon mangkat umroh, dhâr dâpa' kabbhi Mekkah Madinah, amin. Pahamallaghi nèka mon mellè tellor, pas dhâbu, "Alladzi yakhruju min duburi kokkotak, kokkotak." Èberri' tat boneka ollèna tellor nèka. Pon, lanjut. Dinah marèna ta' nga'-enga'an ka lor-tellor rè malolo. Pon, lanjut. Kadhi ponapa para rabu? Mator sahabat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, "Ara'aita idza shallaitul maktubat, wa sumtu Ramadan, wa ahlaltul halal, wa harramtul haram, wa lam azid ala dzalika syai'a, adkhulul jannah?" Qala, "Na'am." Ghustè Kanjeng Nabi, kadhi ponapa Ghustè Kanjeng Nabi? "Ara'aita idza shallaitul maktubat." Mènabi abdhina ghun namong asholat fardhu Ghustè Kanjeng Nabi, abdhina ghun ngalakonè sholat sè lèma bâkto Ghustè Kanjeng Nabi, abdhina ta' asholat sunnah sè laèn Ghustè Kanjeng Nabi, "Wa sumtu Ramadan," bân abdhina namong apowasa neng è bulân Ramadan Ghustè Kanjeng Nabi, abdhina ta' nambâi powasa-powasa sè laèn Ghustè Kanjeng Nabi, powasa sunnah sè laèn abdhina ta' ngalakonè Ghustè Kanjeng Nabi. "Wa ahlaltul halal," bân abdhina ghun namong ngalakonè kalakowan sè halal, "wa haramtul haram," bân abdhina ajhâuwi kalakowan-kalakowan sè haram. "Adkhulul jannah," ponapa abdhina bisa maso' sowarghâ Ghustè Kanjeng Nabi? Ponapa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi? Qala, "Na'am." Iyâ, bâ'na pagghun maso' sowarghâ, maso' sowarghâ. Amin, amin. Dhâr maso' sowarghâ kabbhi. Mènabi ngolatè dhâri hadis ka'dinto para rabu, kor dhân kaulâ bân para ajunan ghi' lebur ngalakonè sèttong kalakowan bhâghus, teppa' ka jhâlân sè bhâghus, istiqomah neng jhâlân kabhendherran, maka dhân kaulâ bân para ajunan, na' poto dhân kaulâ bân para ajunan bhâkal dhâddhi orèng sè salamet dhunnya akhèrat, dhân kaulâ bân para ajunan bhâkal dhâddhi orèng sè bhunga dhunnya akhèrat, maka dhân kaulâ bân para ajunan ghu'-lagghu' insyaallah èparèngè sowarghâ sareng Allah. Amin. Dhâr maso' sowarghâ kabbhi. Amin. Tenang, tenang, tenang. Enten. Nyaman, nyaman, insyaallah. Sowarghâ kabbhi. Amin, amin, amin. Mon, kor bisa èamallaghi, palebur asodaqah. Jhâ' rè'-cerrè'. Jhâ' rè'-cerrè'. Nèka amallaghi. Mon. Mayu' la malem la, sè molèya. Perasaan itu memang merubah keadaan. Dhâri ghellâ' nèka para' ollè sajjhâm, mon. Nèka. Tapi ada perasaan yang paling membosankan. Apa? Menunggu. Menunggu itu adalah perasaan yang paling membosankan, apalagi menunggu kepastian. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâr bisa èamallaghi sareng dhân kaulâ bân para ajunan è dhâlem kaodi'na dhân kaulâ bân para ajunan. Tor malar moghâ ana' sè salameddhin, duwâ' ana' sè salameddhin sore arè mangkèn, siang menjelang sore mangkèn, semoga sareng Allah èpadhâddhi na' poto sè shaleh shalehah, sè bisa mabhunga orèng towa duwâ'ân, sè bisa macellep dâ' ka orèng seppo duwâ'ân. Tor ajunan sadhâjâ sè hadir malar moghâ, sè songkan malar moghâ èpasèhadhâ. Barokana partemowan arè mangkèn malar moghâ dhân kaulâ bân para ajunan èpatekka hajhât sareng Allah. Amin. Pon, saka'dinto dhâri bhâdhân kaulâ. Korang bân lebbina nyo'on pangapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mator ka panjhennengngan sadhâjâ sè hadir, èngghi? Kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto ayo aghâbây parsembahan ka Rasulullah salama bulân Molod. Apa dâ' nèka? Jhâ' la pasa. Jhâ' la sholawat, sè biyasa majâ 1000, bâca 5000, bâ. Jhâ' la Qur'an sè biyasa nèng sajuz, ngala' 5 juz saarè, kèng niyat amolod. Insyaallah rajâ barokana. Insyaallah rajâ barokana. Yâ pon Kè Maimun Zubair ka'dinto mènabi bulân Molod, ka'dinto mèreng dâri santrèna dhân kaulâ. Yâ pon apa? Sè ko. Kèng polana terro amolod. Mènabi Kè Muhammad Nongsari tatango, mon aberri' dhâ'ârân ka santrè, anu, ka tamoy, molod, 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 molod. Bân arè amolod. Kaulâ bân sampèyan jhâreng dhâng-kadhâng sè amolod, kadhâng ghi' mèlè tangghâl. Nèka bâdâ tangghâl 3 kasokan. Wuh, ampon ra. Ten. Anapa? Nabi ghi' ta' lahir. Oh, jhâ' Nabi la sèdhâ la lambâ'. Nabi ghi' ta' lahir, kok. Adhu, paya. Walau anna amilna kulla hinin li Ahmada maulidan qad kana wajib. Jhâ' sakèng bâ'-abâ'na aghâbây molodhân, bân bâkto bânnè bân bulân, bân bâkto bânnè bân taon. Wajib. Cè' rajâna abâ' porotangan, bhender? Abâ' èngghi, nèng. Ah, mandi ma' Nabi Muhammad ghi' ta' lahir, jhâ' sèdhâ la lambâ'. Mayu la, amolod, makè pasa'an mayu, pèndhâ ngirit. Jhâ' ongghuwân, yâ. Lambâ' bâdâ kol-kol bellu' ghu-lagghu, ro. La jhâ' berri' apa, dhi? Mon atanya, abdhina terro makabina ana' èko. Nyarè bulân sè palèng barokah èko. Èngghi bâdâ, napa èko? Pasa'an. Irit cè' irit, kèng can tamoy yâ, sapa sè entar èko? Ngakan ta' ngakan marèna èko. Lah ka'dinto jhughân sampèyan, ayo, amolod, bilâ saos amolod. La molodhân, la maca napa mara abâ'na? Molodhân, molodhân. Rajâ barokana, Pak, rajâ barokana. Sènga' mon lambâ' dâri fanatika, ghâr-ghâghârân jhân-jhâjhân molod, èsabâ' bâdâ iyâ. Sènga' makè kembhâng molod, èsabâ' mon teppa' ka rèng cè' kastètèna. Satèya'an rè apa, Pak? Bang. Pantam bhâlèngnga. Mon lambâ' èkala' nèng, terutama sè kala' sedap malam. Sedap malam. Nèka bâdâ dhâbu ca'èpon ulama, mon ngala' sedap malam kembhângnga molod, ca'èpon èpasalamet dâri judam bân bâros. Èpasalamet. Arè kan kembhâng arè. Gu. Ma' sanèka, ghi. Jhâ' ghun kembhâng. Kembhâng nèka atasbih, kembhâng nèka awirid. Ghulâ bân sampèyan ta' awirid. Wah, Nabi Muhammad ghâruwa para rabu, mè' Nabi ngastanè dhâ'ârân para rabu. Dhâ'ârân nèka atasbih. Wa sabbaha fi kaffihil, nèka. Wa sabbaha fi kaffihit tha'am. Dhâddhi pas nèka langsung atasbih dhâ'ârân bânnè awirid, Pak. Bisa èngghi. Coba ngaseppona sanèka ghi. Iyâ lambâ'. Nabi Daud lambâ'. Bârâmma? "Ya jibalu awwibi ma'ahu wat thair." Kan nèko. "Ya jibalu awwibi ma'ahu wat thair." He ghunong, he mano', atoro' bân ka Daud jârèya. Ajârèya mon awirid bân noro' awirid. Mangkana Nabi Daud ka'dinto bilâ asowara, neng-enneng, wah, rè. Angèn, wah, neng-enneng, wah. Ghântè. Sèngghâ mangkèn bânnya' vokalis-vokalis ghâruwa bânnya' adu'a dâ' iyâ, "Allahumma ahsin sauti kama ahsanta sauta Daud alaihissalam." Bâdâ dâ' iyâ rowa. Nabi Daud antik nèka, andi' pottra antighân polè, Nabi Sulaiman. Kan pottrana Nabi Daud, rowa. Nabi Daud hebat nèka, rajina 100. Huh. Jhâ' ro-nèro, kè. Arangka'. Nabi Sulaiman antikan polè. Dâ' remma? Andi' kekuasaan yang tidak bisa dimiliki oleh orang setelahnya. "Rabbighfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab." Hebat. Apa namanya, mon bâdâ bessè, èperres, Pak. Cras, èperres. Dhâddhi kalambhi bessè, Pak. Sih. Jhâ' dâ' iyâ kèr-pèkkèr dâ' iyâ. Kaom rè mon terro atoro'a, bâ'-abâ'ân kodhu andi' kalebbiyân di atas kaom la, kan. Jhât kodhu la, kan. Bâdâ ngalto' wah dâ' iyâ. Bâdâ dâ' iyâ, bâdâ dâ' iyâ rowa. Pasogi sakalè, Pak. Neng-enneng orèng, Pak. Pasaktè sakalè, Pak. Kodhu sè nèng kèya. Buktèna, Nabi Musa sèra mosona, saharatu Fir'aun, kang-tokang sulapa Fir'aun. Èberri' tongket, Pak. Adâ' anganga, Pak. Nabi Muhammad, mosona sèra, syu'ara. Pujangga-pujangga, orèng ghâbâyân tokang puisi, sastrawan-sastrawan, èberri' Qur'an, Pak. Adâ' padâ nangghuk ta' èpècè', Pak. Nabi Sulaiman sèra mosona, Balqis, sogina orèng, salaraddhin sogi. Èberri', Pak, Nabi Sulaiman kasogiyan, adu, kasogiyanna luar biasa. Dhu jhâ' tempona èberri' jamrud, èberri' zabarjad. Bârâmpa zabarjad? Zabarjad panèka nè'-kènè' kadhâ' nèka ghulâ nyongngo' nèng internet, 1.300.000. Lha ghânèka panèka ghâbây tembok bân Nabi Sulaiman. Ghuna. Padahal zabarjad panèka korsèna Nabi Ibrahim nalèkana tapangghi bân Nabi Muhammad bâktona Isra', rowa. Ju'-toju' sè nèka, kèng korsè zabarjad akhdar, hijau. Pas adhâbu, "Ajunan pasèra?" "Engko' Ibrahim, Muhammad." "Masya Allah, èngghi ponapa ka'dinto?" "Salam ya Muhammad ya, ka ommaddhâ bâ'na. Pabânnya' men-tamennan sowarghâ." "Ponapa men-tamennan sowarghâ ka'dinto?" "La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim." Mangkana ulama adhâbu, sapa orèng sè maca la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Èriwayattaghi dâlem sèttong hadis, sapa orèng sè maca la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim saarè samalem 100 kalè, lam yusibhu faqrun abada. Ta' kèra pamèskèn sampè' bilâ bhâi. Acora' menarik, rè. Bisi, bisi, bisi. Dhâddhi, mon terro ta' mèskènna, saodi'na, maca la haula bârâmpa kalè? Si, langsung tao, kè. Langsung tao, ya. Masya Allah, ma' bocor ngonjhâng ko'. Jhâ' anu ta' ngalto' mala-malan dâ' iyâ, jhâ'. Bâdâ polè tambâ'ân dâri Yusuf As-Sambalawini. As-Sambalawini. Dâri Yusuf As-Sambalawini ka'dinto sè adhâbu, èriwayattaghi sareng Abdul Mu'ti Nawawi Al-Jawi. Abdul Mu'ti Nawawi Al-Jawi nafsèrèn, nyaraèn kètab karangnga Habib Salim bin Sumair Al-Hadrami. Ka'dinto adhâbu, sapa orèng sè andi' muhim? Apa muhim, rè? Andi' urusan berrâ'. Otang, lèngantang ra'-para'. Jatuh tempo. Bila ini tidak dilunasi, akan segera dilelang. Pengumuman, pengumuman. Dârâ bânnya'. Soro baca la haula bânnya'èpon saarè samalem 300. 300. Mon èbaca 300, urusan ghânèka illa farrajallahu lah. Maka bân Allah Ta'ala èleppas kasossa'anna, insyaallah èpamajâr otangnga kor majâr. Ah, èmenta majâr, mah majâr la haula dâ' iyâ. Dhâddhi entar ka bank. Majâr otang, wah. Kemma, wah. La haula wala quwwata. Ya, bentong bân satpam. Iyâ, majâr, majâr. Iyâ, arè. La haula wala quwwata illa billahil azim. Hauqalah, hauqalah. Ka'dinto para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, Nabi Ibrahim, Zabarjad. Dhâddhi Nabi Sulaiman menundukkan Balqis gara-gara palèng soghi. Maka mangkèn, kèyaè panèka du'aaghi, dhâr andi'â kalebbiyân di atas kaumnya. Amin. Semua kèyaè dhâr andi'â kalebbiyân di atas kaumnya. Malè ta' dâ'iyâ ro, Kè? Dhu, apa ma' Kè? Dâ'iyâ ro. Kan bâdâ sè dâ'iyâ ro. Bân kodhu dhu, napa ma' Kè? Dâ'iyâ ro. Jhâ' pas ghun ngoca' dhu ma' kaè, pas pèrot dâ'iyâ ro. Pas tang menentang ro, pas pèrot. Kan pas tako' ro, sè ngoca' ro. Kodhu la kan, kodhu bâk tes-ngetes ro, nè' sakonè' dâ'iyâ ro. Mon paènga' Nabi Muhammad ro mara. Bâdâ rèng binè' aracon Nabi Muhammad. Èparèksa, anu, bân Malaikat Jibril. Informasi, informasi, ada bocoran, bocoran. Napa Malaikat Jibril? Dhâ'ârânna sampèyan bâdâ raconna. Dhâ'âr manèka? Dhâ'âr, tanggung jawab. Yâ, iyâ, andi' kanca Malaikat Jibril. Mon engko' kèta nèka, jhâ' tes-tes, jhâ' ghentang ko' pamarèn, dâ. Bâi ènom sareng Nabi Muhammad, èdhâ'âr bân Nabi Muhammad. Anu. Sè kamma orèngnga, kassa. Nè binè' ghulâ. Èntarè bân Nabi Muhammad. "Empèyan aracon ghulâ, Bu?" Ta' rèng ajâwâb, "Èngghi." "Bâh, ma' aracon, Bu?" "Èngghi, jhâ' kèng ghulâ terro onènga, empèyan nè nabi asli napa enten? Mon asli ta' kèra matè, ten." Jhâ' tèyodiyân. Kè Musleh rè kèyaè ongghuwân, bânnya'. Lu beri sianida, wè. Abâ, bernganga. Mon ta' wah pirut aku. Adâ' yu mamaghi, "Innalillah." Pas ngoca', "Korang asli, ro." Yâ. Jhâ' la pola, jhâ'. Ta' patè andi' ko' kadhâ jârèya. Ghulâ nèka ghun pènter apidato, ghun. Sè singa nèka ghun nèng panggung ghulâ. Singa panggung. Bilâ molè ko' kocèng. Kocèng, pagghun. Bilâ ngo'-marongo'è bân sè binè', pagghun pèrot. Ngètèk. Adhu, aghellâ', acora' èbur kalebur. Mangkè rakan panjhennengngan sè nèka jhughân, nyè. Apa? Heeh, èngghi. Nèka nè, sè, ta' langkong, yâ. Sè angko mon kaone, mon angko, jhâ'. San ngo'-marongo' dâ' iyâ, no. Dhâ'âr, Lè'. Lah, dhâ'âr, nah, ghulâ cè' lesson, kok. Wuh, è dinna' arè padâ mani makremmek, ro. Enjâ' ongghuwân, sakitnya tuh di sini. Wah, ta' endâ' sakar. Duh, arapa, duh, yâ. Rèng, èkabâlâ, Bu, Ibu. Siap, Bu? Ghulâ bâkkèl nèka lakè'an. Rèng lakè' nèka ta' bhuto èkellonè. Enjâ' haram, yâ. Rèng lakè' rèya pellona ta' bhuto jhâ' èsap dâ' iyâ. Kèng mon rèng lakè' dâteng, tanya'aghi, ra. Tanya'aghi. Adhâ'âr èngghi. Dâ' iyâ. Aro padâ bânnè bherri' samiliyar, Bu. Bâ, ongghuwân, nyè, haram, yâ. Kadhâng la temmo dâteng la padâ la ta' pa'-sapa'an, temmo ngèdhâ. Na' ngèdhâ. Andi' binè apa enjâ'? La temmo anganga. Duh, ya Allah. Ma' marèngès ngabâssaghi. Mon ta' lakèna temmo tèdung bâk-ri'-bâri', ghuru tanya'aghi, "Anapa pelengngen, ghi?" Nèko tanya'aghi dâ' iyâ, makè la ta' èmellèyaghi bodrek. Aro la padâ bân sara'an bân bodrek, ro la. Enjâ' ongghuwân, yâ. Dhâddhi tanya'aghi, amit mon kalowara. Anu, sep-sep, karo'-karo' tètèt, yo. Kan sanèka. Ta' èngghi, Pak? Lerres, Pak? Arowa, èngghi, kowa. Aro curhat ro ongghun, ro. Sè ngabâlâ sampèyan tako', dhâddhi ghulâ dhâddhi bâkkèl mangkèn sanèka. Kamma monyè? Yâ, mayu ko' molèya ghi. Yâ, kèra kan padâ ta' lesso apa? Demikian yang bisa saya sampaikan. Mon laèn la molè ko' tèko jebon, wah. Mangala nyaman tipe. Wah, la manjeng yâ. Lè molè la. Dhu, la burung, burung, la burung. Ah, lè molè. Kana sandal, wah, jhâ', jago ta' tao, jhâ' nyarè sandal. Engko' èdâng-bâdângnga. Iyâ. Apa? Malar moghâ rajâ manfaatna. Malar moghâ rajâ barokahna. Tempat ka'dinto dhâr sajâna barokah. Panjhennengngan dhâri sèlèna barokah. Bân malar moghâ panjhennengngan sèdhâna ghu'-lagghu' dhâddhi orèng sè husnul